This is my desire to honor you, Lord. Maboko likolo. Papa na kombo na Yesu. Nazo déclarer lobiko. Nazo déclarer elevation yambi abantu na yo lelo. Tusanganya walelo pona yo. Tutelemia walelo pona yo. Tuzalia walelo pona yo. Tusangani pona yo kolo Yesu. Bamusubazana maladi ifesila kaka lelo. Bamusubazangi misala ifobazwa kaka lelo. Bamusubazangi mabala ifobazwa mabala lelo. Bamusubakofele bantu bensa bango mitima yasika kolo. Na peso merci pona journée alelo. Na komisio poza nzambe munene. Na komisio posa la kamakambo ya minene. Na komisio pole ki nyoso tuzoluka na mokiri. Kolo Yesu. Kitao sala lelo. Nasomona ba ange bazaliawa. Nasomona ba ange baza pembe na yo. Yebisa nzambe problem na yo. Yebisa eri kambolinga sala pona yo. Fungula monoko na banda kuyebisa ye. Yebisa ye paso zanango. Yebisa ye souffrance zanango. Yebisa ye mikakatano zanango. Yebisa ye. Yebisa ye sikoyo. Yebisa ye. Nasomona ba ange bazaliawa. Nasomona bazotushe muntu nyoso. Nasomona bazosima muntu nyoso. Bisika bakanga yoso bima. Muntu akanga libana na yo. Azotika libana na yo. Muntu akanga bana na yo. Azoli perele lo sikoyo. Muntu akanga fina yo. Azotika yo lelo. Azotika yo lelo. Azotika yo lelo. Raba shikata raba sete. Gloria zapi. Bandako fongola munoko na sambera. Bandako fongola munoko. Bandako tambola. Bandako loba. Sambera fongola munoko na o. Raba shikata rama sete. Yebisa nzambo ya sali batemonya juana. Asalira peyo. Nzambo ya sali balinga. Yope asalira yo. Nzambo ya saliri balinga. Yope asalira yo. Yebisa nzambe wana. Yebisa nzambe wana. Ndenga asaliri bamususu. Asala pepo na yo. Ndenga asali pona bamususu. Asala pepo na yo. Loba. Loba. Kana yekoki. Ego kasala quelque chose. Kana yekoki. Raba. Ramasakata. Soko samberite. Oko zwate. Soko lopite. Oko vikate. Soko lopite. Oko salate. Sambera. Fungula monoko banda kusambera. Fungula monoko banda kusambera. Fungula monoko banda kusambera. Fungula monoko banda kusambera. Lobela nzambe wana. Lobela nzambe. Dimanche na yo. Yene mobigisi. Yene motangoli. Présence ya Yesu. Ke nzambe. Azawo ya zali. Abo mwana kateo. Natongo ya lelo. Présence ya Yekita. Sa présence ya Yekita. Ya baba. Jésus. Maboko likolo. Onode. Maboko likolo. Nazomona presence ya Nzambe tonde awa. Nazomona ba ange batonde awa.
nazomona loboko nzambe tondi awa nazomona presence na Yesu ali awa yes quelque chose salema pona montonyoso nazomona abantu bazotoka mayi nazomona mayi bazosopa mayi nazomona mapambo lezo kitalikolea montonyoso leleza mukolo ya mapambo le kitalikolo nayo omoni pass lonta omoni pass tamulai meta ya kufungwa nayo yango yekoki ta kufungwa nayo yango yekoki ta kufungwa nayo yango yekoki Hallelujah. yes take it fungula mutima nayo fungula esprit kurizitete fungula esprit nayo soki kukwaya okwaya mena somona eloke sokota yo Hallelujah. Yosaliza. nasomona eloko yasike sokota yo eloko yasike sokota yo Maboko na likolo. Ra satakata bamususu mukoyoka makasi ya kotelemeza lisusu te bamususu mukoyoka vertige bamususu mukoyoka moto sokota yo bamususu mukoyoka mupepe ezole kalikolo na yo receive receive Yamba yango. receive Yamba yango. receive Yamba yango. there goes the power Nguya eza awa. there goes the power Nguya eza awa. there goes the power Nguya yango wana. there goes the power Nguya yango wana. can you interpret there goes the power Nguya yangoyo. receive the power Swa yamba molimo. receive the power Yamba molimo. mashakata rabasataka Ridoko zalebrehende. ribosata Shibada la rabayanda kalibros. yes Rakaya brahaka di brahanda. yes Ziparada yekebros. Mavore kelebrisa da haya kalabrosa. yes Rada ya kalibrehende yo zolom brahanda. yes Jibrada ya kalibreso nonda la kribosa. I see the power Nasomona nguya. Yambango. receive Yambango. Yambango. receive Yambango. every sickness Malati nyoso. every disease Malati nyoso. Kende. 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 receive the power Yamba. Swango. Swango. receive Yamba. Yamba. receive Yamba. Yamba. receive Yamba. receive Yamba. the power is here angels are here angels are here Ange bazawa. Ba ange bazawa. Ba ange bazawa. angels are here Ba ange bazawa. angels are here Ba ange bazawa. angels are here Ba ange bazawa. Ba ange bazawa. angels are here Ba ange bazawa. angels all over angels protocol Ange bossa la protocole. Elia. Elia. rap baba shaka Elia. Liprada yakas. Lende kelebros. Barayada liprahaza. Ripala yakos lumbra. Salabra hendele creposa nebra. take it Yambango. Yamba. Take it. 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 Zwa. Take it. Zwa. Take it. Zwa. Fire. Zwa. Moto. Fire. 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 Moto. Nayoka yo na basango nalingi namona yo nayoka yo Liparada yakasipra. na basango Receive. Iyamba. na simba yo Ridekele. Zipra nada gaza lebrahanda. Power. Nguya mulimo santo. tel que Rada yakalibrahanda zupra.
Iyamba ya Mungu Santo. Be free. Swango. Be free. Iyamba. Be free. Zoa. Be free. Iyamba. Be free. Zoa. Be free. Iyamba. Be free. Zoa. Be free. Iyamba. Elia. Iyamba. Zoa. Zoa. Li parada ya kale preke celebro honda la krasipa. Salabare kele bro celebra hada yaha. Le perede kele bro celebra. Rida ya kaza. Zoa. Zoa. Iyamba balibo. Zoa. Nayoka yo. Nabasango. Li parada ya kale preke celebroso. Celebro handa ya kala brahanda ya kele. Ziprada ya ka celebro. Iyamba. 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 Elia. Iyamba. Iyamba bali manzambe. Elia. Zambangu ya. Li parada ya kale prekese. Celeboko celebro. Jate kele brus. Makaraba ya kale brehezele. Zipokozo. Reposo keze. Zipele kele brehezele. Lepros. Lips. Brakos. Mandakaya brehezele bro. Lepere de kele bros. Montre-toi. Show yourself. Show yourself. La parada ya kala breheze. Zilebro sokolo bro. Satakaya bra. Sekelebe. Zilebo zondo. Sakaya da kala breheze. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Elia. Yes. Father, in the name of Jesus, Papa na kombo na Yesu. at this moment, at this hour, Na mama oyo pe na tango oyo. I thank you for everything. Na pesi yo merci po na nyonso. I glorify your name. Na glorifie kombo na yo. I believe those who are sick are already healed. Na ndimiete bato oyo baza kovanda babeli. Those who are blocked in every situation, they are already delivered. Bato oyo baza kokangama baza kofungwama. May your power manifest as I preach the word. Nguya na yo e manifeste ndenge na zoloba. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu. And everybody say amen. Batu nyonso tolobi amen. Beta Yesu maboko makasi. Beta maboko, beta maboko. Beta Yesu maboko makasi. Beta maboko makasi, beta ta mololo mololo. Amen. Amen. Oza libre. You are free. Oza libre. You are free. Nalobi oza libre. You are free. Bazo comprendre te oza libre. You are not understanding. You are free. Namoni muzo comprendre te oza libre nalobi. You are not understanding. You are free. Nalobi oza libre. You are free. Oza libele na banyongo. You are free. You are free. Oza libele na busilibatere. You are free from singleness. Na solo bana problème nyonso na vina yo oza free. I am speaking to every problem. You are free now. No. These people can't understand what I'm saying. Batoe bazo comprendre te loko profeta zoloba. I am speaking to your life. Azoloba na vina yo. That whatever problem that was tying you, Problem nyonso bandako kanga vina yo. as I stand here as a prophet, Ndenge atelemi lokola prophet. you are free from that problem. Ozozwa liberté na problem na yo. You are free in that problem. Ozozwa liberté na problem wana. I see you in the spirit. Azomona ona molimo. There are things which have been tying you. Esana bilimo moke bandako kanga yo. But when we were praying, Mena momo bandako bondela. I saw chains are being broken. Amoni ba chaîne zo bukana. Now, if you are the one, Soki yo za mutu wana. get your seed, Zwa semence na yo. come and throw it here, Yakobo akangona sa. and say, I am free. Aleloba naza libre. Baka mbangu baka wa mutu Zwa nyonso. semence na yo bwaka Loba loba naza libre. naza libre. Naza libre. I am free. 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 Loba yango. I am free. Loba yango. I am free. Loba yango. I am free. Oza libre. I am free. Naza libre. Naza libre. Naza libre. Bandako déclarer naza libre. Naza libre. Chia semence na yo loba naza libre. Chia semence loba mundo kone confesser naza libre.
Bandako confesser maloba mosakoli. Loba naza libre. I am free. I am free. I am free. I am seeing chains breaking down. It's breaking. It's cutting. It's cutting. Emino. Naza libre. Bandako déclarer. I am free. I am free. Naza libre. Lobaka kotiaka kate loba naza libre. Monoko na yo lobaka naza libre. Loba naza libre. Bandako confesser naza libre. Kotiaka kambongo te loba naza libre. Tia semence loba naza libre. Confesser naza libre. Kozonga sa ko confesser te. Confesser naza libre. Basé na pauvreté, basé na célibat, basé na maladie, naza libre. Tika kosolela leba naza libre. Ata esiko vandi leba naza libre. Naza libre. Confessez. Après avoir tout accompli, déclarez que vous libre. Naza libre na maladie. Naza libre. Chia semence na yo loba naza libre. obotana ngwene tongana maboko ya moto te. Naza libre. Basé na famille mokali. Nakoleka kokotika la Zambe na sena moi. Ino nazane tema koneto langwende na yo oh ya Yayo fandi na kiti ya bokonzi na yo. Yayo fandi na kiti ya bokonzi na yo. Naza libre. Amen. Everybody that has come here today, I receive you in the name of Jesus. I receive you well. You are not saying amen. You must say amen. Amen. Stand up wherever you are. Regarde ton voisin. Regarde ton voisin. Regarde ton voisin face à face. Donne-le ta main. Regarde aux yeux. Même s'il est une mauvaise personne. Just look at him. Même chose. Ok. Pourquoi aux amaliri? Dites-le. Pourquoi aux amaliri? Olembi? Prophète Azonga. Siko yoka. Écoute-moi. Siko yoka. Écoute-moi. Yebisa siko yoka. Écoute-moi. Siko yoka. Écoute-moi. Mo déranger sote motika ngonde ngezalaki. Siko yoka. Écoute-moi. Lele za mukolo na yo. Aujourd'hui c'est ton jour. Okosimba mbongo na no simbate. Tu vas toucher argent. Ndengo nyati makolo na yo awa. Comme tu as mis tes pieds ici. Vina yeko tikala ndenge moko. Ta vie ne sera pas la même. Omoni ndengoza. Tu vois comme tu es. Omoni ndengoza. Tu vois comme tu es. Okosuka boite. Tu vas pas. Yota millionnaire. Tu es millionnaire. Ba yebisi yote. Kotoko okotonga ndako. Okosumba motuka. Tu vas acheter la voiture. Okokumba motuka. Tu vas conduire. Okozala bayer. Okobota soko botate. Tu auras des enfants. Okobala soko bali nanu te. Tu auras des mariages. N'est pas. Zwa kundima lelo. Prends ta foi. Makambo ane kosalema. Les choses là vont se faire. Tu m'écoutes, voisin. Avant na sirisa. Avant que je termine. Olati kitoko. Tu as bien. Ozape kitoko. Tu es bien. Kitoko yo wapi?
Betelesi maboko makasi. Betela Yesu, betela Yesu, betela Yesu. Betela Yesu, mamololo, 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 mamololo. Mamololo ya bien ko, mamololo ya bien. Beta maboko ya bien. Omoni makambo wana eseperisi mingi ba marié. Tu vois ces choses-là, it's doing good to the married people. Okomona ba marié ebere awa. Tu vas voir beaucoup de mariés ici, hein. Depuis qu'il avait marié sa femme, jusqu'à aujourd'hui, si se met debout le matin, il sort. Même dire que tu es belle, il ne sait pas dire. Those words stop there. Alléluia. Amen. It's good. Si tu te réveilles le matin, si tu es un homme, tu les regardes, tu touches, tu es belle, hein? Après tu pars au boulot. Quand elle, même si elle n'est pas belle, buy another one. It's like that. The love must be innovated. Amen. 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 Who received that word? Who's received that? Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Maboko makasi. I think you go down here. Amen. Amen. Those that were not all the week, they have missed a lot. The others are getting healed, but you are not coming. The prophet was up here, somebody bleeded there at the back. The eyes opened from the back. The anointing was all over the place. It's the anointing of conference fire. We have a conference fire. He will be receiving people Monday and Tuesday. 8h30 13h. From 8 a.m. to 1 o'clock a.m. You that wants to be received Monday and Tuesday 8h30 13h. 8 to 1 p.m. The prophet will be here to receive people. Amen. Amen. Conference fire continuer dimanche prochain. Conference fire is continuing until the next Sunday. Prophète Mususu azouta na Kampala azokoma awa je crois mercredi juste. There is a other prophet that is coming from Kampala, will arrive on Wednesday. Soki o raté, if you miss, etaliyo, that's your problem. Because the prophet is carrying people that have different grace. Il faut respecter appel ya papa na yo. You must respect the calling of your father. Soko yete, if you don't come, he shall not be happy with you. Conform, the way you are seeing him is having anger of you. You that is refusing to come in conference fire. He will receive first the people that will bring people. And the people that have brought people. Amen. Amen. Now, God spoke to the prophet. The problem of domination. Many people, you are dominated. God has sent you in this earth to dominate. But you are not dominating. A witch, when he wants to bewitch you, the first thing he's going to do, he will remove the domination over you. Why is he doing that? Because God has told him, because the Lord said, you shall bite the feet of his sons. Aye. Amen. Amen. Fungula Bible na yo. Open your Bible. Genèse chapitre 3.
Genesis chapter 3, verset 15. verses 3, verses 15, Verset 15. verses 15. Genèse 3, 15. Genesis 3, verse 15. And the Lord God took the man. Penzambe azwaki mutu. Chapitre 2, verset 15, le biboy. Chapter number 2, verse 15. No, took in the 3, 15. Sorry, Dad. 3, 15. 3:15. And I will put enmity Epenakochia enemite between thee kati na bino and the woman, na mwasi. and between thy seed, Pe kati na ba ofra na bino yasemas na bino, na semas na bino and her seed, na ba semas na ye. it shall bruise thy head, Ekoniata motu na yo. and thou shalt bruise his heel. Yope okoniata ya ye. Okonyata mutuna ye, You gonna step on his head, and peye akonyata akosua lukolo na yo. and he is going to bite your feet. The power of domination Pouvoir ya domination is not found in the hands. eza na maboko te. Is not found in the words. Eza forme na munoko. Na Eza maloba. eza na munoko te. Eza pe na munoko te. Nguya ya domination The power of domination eza na se ya makolo na biso. is on our feet. Eza na kati na makolo na biso. Is in our feet. Yangondo moni That's why you see Satana Satan, tanga mona kike muntu azo domine. when he saw that a man is dominating. Na nina pesa bino histoire muke. I want to give you a little story. Na Bible In the Bible, na Genèse chapitre 1 in the book of Genesis chapter eza na 1, makambo musu balobaka te. there is things that they have not spoken, Oyo ezalaki avant Genèse chapitre 1. which it was before Genesis to come to Mais na appear. Genèse avant chapitre 1 My Genesis before the number 1, ezalaki na mokili mususu. it was another world. Mokili wana That world, ezalaki mokili yango pe ezalaki na bantu. it was a world which had also people. Ezalaki milimo. They were spirits. Babengaka yango pre-adamic. Pre-Adamic. Avant Adam. Avant Adam. Avant Adam. Ezalaki Lucifer Lucifer, nde azalaki surveille. he was the controller. Nde batindaki lekola ndenge nzambe atinda Yesu pona kusunga biso. C'est la même chose Lucifer batinda ye yepe kusala eloko wana na mokili wana. Lucifer was sent as well as Jesus was sent to save people on that Yango earth. ndo zomona basolo bateke ndenge mayekela maka. That's why you see they are not narrating how the water was created. Na mokili wana ebebaka na maye. And that world was destroyed with water. Yango nde nzambe alobike Bible alobike ne banderi maye molimo ya nzambe ezalaki likolo ya mai. That's the reason you see the Bible say the spirit moveth in the water. Siko eyekuya Now it came to pass. nzambe azwi Adamu ate na jardin ya Eden. The Lord took Adam and put them in the earth, Bisika Satan azalaki na accès. where Satan had the access. Nzambe azwi Adamu apese domination ya likolo ya biloko nyonso. God took Adam and gave him all the domination. Ayebisi epesa biloko oyo bakombo. He said, giveth to these things names, Po okoka kudomine yango. so that you may dominate Adamu it. apesi bakombo. Adam gave name to the Abandi things kudomine. and began to Satan dominate. ashiriki. And Satan got Aye angry, abotoli domination. took and retake the Aleki na domination, nzira ya mwasi. passed through a woman, Abotoli domination ya Adamu likolo ya took biloko the nyonso. domination of Adam through the things. Yango ndo zomona kelelo za na domination te. Those are things that you see there is Sina no yese longer kaka domination. na passe soka kudomine loko te. There is only problems and after problems. Sikoyo Now, nzambe alobi the Lord says, lokola like yo ndimi bazwa domination na yo, you accepted to receive your domination, ye akosuwa toujours likolo na yo. he shall bite always your leg. Yo pe na nzela ya likolo wana okonyata mutu na ye. And you as well, through that leg, you shall step upon him. Amen. Amen. They are mysteries of the kingdom. Ezana ba mystère ya likolo. Ya bukonzi alola. Ya bokonza Ba likolo. oyo bayebi yango, Those that know soki ba utilize yango, when they uses it, bazo resir nango. they are receiving Me it. ba oyo bayebi yango te, But those that don't know, bazo benefice na kati they nango are te. not benefiting
of it. Mysteri nakotangisa bino moko moko na semaine ndenge kobanda. The prophet shall show you the mystery one by one. Melelo na lingina lobela mysteri moko. Today the prophet wants to reveal one mystery. E mystery na lingina libele yo. And the mystery that he wants to reveal reveal mysteri ya kusokola makolo. Is the mystery of wash of legs, feet. Nguya ya domination. The power of domination lies on your feet. Fina yo. Your life lies on your feet. If somebody wants to be with you, will take the earth, the ground of where you pass. When a person wants to choose a sickness on the earth, on the feet. Beta maboko ya bien, beta maboko. Oyo revelation ya Lola. When somebody dies, for confirm that he died, even though you don't go to the hospital, that started a leg. It will become cold before. If you sleep in the cold, you leave that thing, you will not sleep until you cover the head. When you cover it, the cold will pass all over the body. Yes. The power of each thing in this earth lies on your feet. Jesus, when we're going, he said, look at, I have given you power to step the snake, the scorpion, the power. It shall not do nothing to thee, and you shall get no healed. That power, he gave it not on the hands, not on the mouth, but on the feet. Oh yes. If you want to get back your domination, there is a need of washing your legs. If somebody does back to you, goes, when he goes there and heals himself, when he will come, he will bow down on your feet. Betela Yesu maboko. Revelation ya Lola. Why are you bowing down on the feet? Because domination lies on the feet. A lady, a prostitute, a head oil. When he took the oil, went to Jesus, not on the head, on the feet. Parole. Yes. The domination of life, the power of life lies on your feet. Révélation. Bête la révélation milolo la songiko. Ah. When a person lacks feet, when a person don't work, in the prison of Makala, they cannot arrest him. Why? They are calling him, he is a dead person. Even you arrest him, nothing is going to happen. Why? Their feet are not working. In the physical world, in the world of the spirit, in the two worlds, you are a dead person. Yes. Amen. Amen. The Bible declares, God, the Bible says, makolo ya musantu. The feet of a saint. Finish it. The feet of a saint. The feet. Finish that verse. The verse. The feet of a saint walks in sanctity, in holiness. They have not said that the word of a holy touches a holy. No. Even the mouth of a holy does not touch a holy. But the feet of a holy
Yes. Beta maboko ko, beta maboko. Revelation ya munene, ya munene. Makolo ya musantu. The feet of a holy. Esimba ka musantu. It touches a holy. Yes. Makolo. The feet Esimba touches. Makolo na yoso kibalokio. If your feet is bewitched, okotikala kumune lokote. you will never see anything. Soki oyawa. If you come here, Onyati makolo na yo awo. you put your feet here. Na jui poussière na yo. The prophet takes the scent. Na tikala kuyoka kala ki bazwaka poso ya nini obaliaka ba. Koko. Soki muntu ajuk poso ya koko. If a person takes Bisiko something nyati. wherever you are Alogoti mabele na yo. and removes it like this, Azui yango na likole ya liposo ya koko. through that, Alobike. and stays. Jean-Marie akotikala kumona bulamu te. The pastor will not see anything Azui yango akeya bwaki na toilette. and takes it straight in the toilet. Na vina yo okotikala jamais kumona bulamu. In your life, you will never see favor, grace. Beta mololo, beta mololo, beta mololo. Beta maboko, beta maboko. Oh, motivé, papa. Motivé, motivé. Motivé, molima prophétie. Na sokola makolo. Sokola, papa. Azo kutu nakula sapatu azo kokate. Pesa nga mai ya fire. Erataka jamais. Pesa mai wana. Pesa kiti. Betaka deja maboko pona miracle esale masikoyo. Tiko taki ya sikoyo. Vandisai. Nazola kisa yoke vieza la kana makolo. Vieza la kawapi? Na makolo. Nazo demontre makamona utikute ya bino. Vieza wapi? Na makolo. Oyo ndeko sale mamukolo ya mardi. Eski muzana kundi makakobika. Célébrer lakisa kozana kondima. Lakisa papa kozondima ke akobika. Lakisa koyebi ke papa jamais asala erreur. Beta célébrer. Yo. Sikoyo bantu mususu bazana tembe. Bauti ya tembe. Pourquoi? Po bazoyo kana zolo bana na confiance na. No. Na koki koloba negative tena monoko na ngai. Atako bika tena koloba teke namoni soko obikite so na koloba okobika. Amen. Il faut nzote yo ka petosa. C'est la foi. Bete la l'homme de la foi maboko. Papa ya foi. Abraham si alekasiko papa Abraham na biso. Alléluia. Amen. Tina fa 3 fois. So maboko. Amoni likameko sale madan 3 mois. Nzamba za makasi. Okolinga yepe nakasi na mutima na okobana koyoka chororo. Soka zole ka chororo. Betela Yesu maboko. Révélation zobima. Mais soko zo pusa na pembeni o kanisa liloba ona zo yebisa yo. Soko ondimi boy paf makambe sidi na yo. Poko kenda Brazzaville pona musala. Eko zala elevation pona zo mona société wana ezana extension na ngona Brazzaville. Beta maboko. Papa zo prophétiser yo zo comprendre bien. Beta maboko. Mususu azolo bananga inalo bakombo ya société na koloba te. Momoni ya solo. Manete ya Yesu. Poso kina lobi makambo oyo elekaki na viva koloba o baba ebisiye. Mesiko na zolo ba oyo nano esalemate. Pe ko salema. Pe akoya kutatola. Yes. Ndenge na lobi yango. Yes. Beta maboko. Okoyawa na shima ya 4 mois. Ya elevation na vina yo. Okoza na changement makasi na bomo ina yo. Pe okotatola kenzambe oyo na salilaka Yesu Kristu aza makasi. Yes. Beta maboko soki Yesu aza makasi ko. Papa lobi yango deja salelaka Yesu makasi. Pesa nga malangi ya mai ya faya. Na lobaki na binoke atotie guti moko ezana makasi. Chako ndima na yolo kola papa ta guti moko ekosala nini? Ekosala.
Les autres choses sont miracle à goutte moko. Tina fa 3 fois. Esiri. Ah. Suko onyo se komi fire. Tia, nase. Jésus. Yaka yosala. Yaka yosunga. Banguna nangai. Micro. Samba. Bikamwa. Tomona. Yaka yosala. Yaka yosunga. Banguna nanga masamba bikamwa tomona Banguna yosala yaka yosunga Banguna basamba bikamwa tomona yaka yosala yaka yosunga banguna basambwa bikamwa tomona yaka yosala yaka yosunga banguna basambwa bikamwa tomona yaka yosala. Soko ozobela. Yo pesimba bisika pasi zali. Nazomona ba ange bazali bakubikisa moto nyoso. Ozobela pasi nyandenge nyoso. Tala boko no bisika pasi zali. Atoza na sima kuna kuzibanga tazarana kundima. Nguya ezokene partout para. Ndenge mtu azobika memo ange azobikisa yupe. Soki ozana kundima ozobika kasikoyo. Yaka osala yaka yosunga banguna basambwa bikamwa tomona yaka yosala yaka yosunga banguna basambwa na liberelo biko bisika nyoso egirizi mu mimba gloire ya Nzambe tonda ebikisa monto nyoso na so libere nguya elongola mulimo nyoso maladi likolo na yo. Receive the power, receive the power, I receive. receive the power. I receive. In the name of Jesus. This is my desire to